Hello, sopi u le nao te ho jouse nabonchauvin, nikho pha. Tuhin War of Remembrance mun, Tengnoupal mun a ka um hin, hichu chu nahin vetsah uving nge. Abol hoi mama jing uve. Hello, Tengnoupal vang ko hi. Khaiye, ka nam mite ho hung uvin, khepon bang chan kitho khom tau hite, pal bang in nang khom tau. Hello, sopi u le nao te ho jouse, tuhin hilai ka umna mun hi le War of Remembrance Tengnoupal District mun ahin, tuchung ka vilna a hin kahin vil nom in, hijeh chun ka kal song in ahile, tuhin amun ka lhung in, hilai mun hi, tu tha hi hoitah in ana sa tauvin, ja um tah lamkai abol ho, amopo jouse jana sangpen ipe uvin, chutah jongle i melhet jong hi aum soso uvin. Chutah jongle, melhet lou hen lang hijongle, aboncha keiya nampi mina mollimsa ahiuvin. Amaho thisan hin thu hin sei hen lang, nampi mina, amaho jal hin nampi in lolhinna, kivaihopna, gamtum kimu teitei hen, ti chu ahin, ahapan ding chu eiho kin ahiuvin, ihapan uva ahile, gamtum hi imu diu, ihapan lou uva ahile, imu lou diu ahi. Hijeh chun lunglhadai pou hitiuvin. Hijeh chun tuni nikho a hi chulai mun a jong hin thil akitah in, tu dinmun chana statistic update kibolna hin 3rd May a hi veleu chun, hiche hi 3rd May a kona hi athi jat hi le 227 deaths ahin, chutah jongle 7000 plus houses burn ahin, chutah jongle 200 plus villages burn ahin. Displaced person hi le 41,000 ahin, chule churches ahi ahile 360 ahin. Hijeh chun lunglhadai pou hitin, ijakai hi ipan lah diu, gam le nam a dinga pan ilah diu ahin. Hijeh chun tuni nikho a isopi u le nao amollim soh hoi veuvin, lungset um mama jing uvin, hiche ho lah hin akah khenkhat akisuse jong aumin, chutah jongle akihal lha jong aumin, chujongle thi melse tahtah a kibol a, chu ajat chom chom aumin, ivet nai le lainat nat jong aumin. Hijeh chun mihem kibolna dinga jong deium lou ahin. Hijeh chun eiho hi isopi chulai a athi ho jong hi geldoh domdom jiu hitiuvin, idinga eiho ikitumo jiu ham, kitumo thei hipouvin, isopi amollim soh hoi veuvin, lai a hi alim u kitah meimei hi vetna, ipi ti sei ding ham, lhaset set ding ahipon, ivet diu, thangtomna ikilah diu, kihanlahna inei diu, kasopi hijat in ban thisan phal ngam a, hinkho phal ngam a, gam le nam a dinga pan alah ahile, idinga kei kathaset dinga kalhahdai dem? Hijeh chun gam le nam a dinga pang nam sepai, nam volunteer ho jong lunglhadai pou hitiuvin, gam le nam a dinga hapan a ipan diu ijo chan uva, phat khat tengle Pathen in pha ahin sah ahile, itup u imolso thotho diu ahin, hijeh chun lunglhadai pou hitiuve. Hijeh chun tuni nikho a isopite ho hin phat khat teng ahile ilolhin ngeingei uva, isopite ho jong kipah ding. Tu dinmun a eiho ikitumo uva, ikinah uva, ikibui uva, ipi ti sei ding ham, phung le chang, jat le nam neo neo kikah a ikibuina isem uva, pao kibah louna ho neo neo ho a kona ikibui khah uva ahile, ilosap diu ahin, kikhen thei hipouvin. Hijeh chun kikhen pou hitiuvin. Hilai a hi Tengnoupal ahin, hoilai lai mun hijongle iboncha keiuva hi koichom hipouvin, unao khat ihiuvin. Nang Paite, nang hiche, nang Thadou, nang Simte, nang Zou ti, extra ti, adang ho dang hitia kisei to lou ding. Iboncha keiuva thakhat a ipan diu ahi, hiche chu ahin. Hiche hi veuvin, lainat nat aumin. War of Remembrance ahin. You sacrifice your today for your tomorrow. Hiche hi ahin. Athucheng bouseh jong hi isim a ahile lainat nat jong um ahin. Tuni nikho a amahon hinkho phal ngam a pan u hi, aphalna chungchon uva, a insung mi ngaicheng ho jong adalhah u ahin. Amaho in ikhonung diu gelna a tuni nikho a hi hinkho phal ngam a mollim ahitauvin, ache ahitauvin, adamlai changin hapan in panlau hite ti chu kahin phondoh ahin. Lunglhadai pou hitiuve, phat khat teng ahile mihem chu kinepna neitah a hin ding ahi e. Hijeh chun kinepna nei u hitiuvin, lunglhadai pou hitin, gamtum ban kimu lou ding ti a ithaset uva, eiho le eiho kah a thasetna thei tampi ikisei toto uva ahile, iti lolhinna imu diu ham, hiche chu ahin. Lolhinna dinga genthei hahsatna thoh masat angaijin. Hijeh chun genthei hahsatna hi ithoh nom ji pouvin, themkhat hung genthei uva ahile, kagenthei tai iti lele jiuvin. gamtum muna dinga phat hi vat mama nalai ahin, hijeh chun imu gang diu tina aumpon. Hijeh chun gamtum del ho veu hitiuvin, phat ijat min ana suhlut em, hinkho ijat, mihem hinkho ijat na che em, tua hi sanga hoi jo sema pan la u ahi e, ti chu ahin, panin pan lau hitiuvin. Hiche hi veu hin lang, tuni nikho hi ka gavil lut in, amun jong hi asem hoi mama jeng uve. Hiche jouse hi veuvin lang hiuve. Isopi ho jong hi kavet le, line net jong aumin, hijongle hapana pan ilah diu ahi mai e. Hapana pan la ho alosam ngai poi ti chu ahi achaina. Isopi ho laiya amu lim so insung mite ho Pathen in lungmon lhamon na napeu hen lang, nachate adam lai cheng keiho nasopi cheng uvin, nampi a dinga pan ha la kahin lah diu. Khatvei le tuni nikho thisan pu hi ilah thotho diu, galjona ichan diu ahi ti chu achaina pena kahin sei ahi e. Mabana kithokhom jing toh pan ha le lau te, nampi a dingin lunglha louvin pan la jing ute, kakipah e, damsel uvin. Amu lim so ho jong lungmong in nachol diu vin lang, nadalhah, naloi napai nagol ngai cheng nachate ho hin natoh ban kahin toh diu ahi e.